Malam ini tadi Pak Bahar ada pertanyaan masuk tentang masalah kurban. Jadi saya harus dibahasi masalahnya karobai. Nah sebab ya memang toro macawe apa ini ulah Zulqa'dah, bulan depan sudah masuk Zulhijjah. Jadi ya Pak ya tu natama na ulah Zulhijjah, situnganna tama ni nakana ni hukum. Pak ya tu ulah Zulhijjah ya kumanasaki melo makaroba ya nomporan ni di Zulhijjah isunnakangi untuk tidak memotong rambut. Jadi kumanasaki dia makaroba ajak takelu ajak tatoba. Jadi kotama ni di Zulhijjah. Jadi disunahkan. Maka dari Nabi ta Mario merenung iaro kan kue si bawa ulu melo makaroba. Jadi Mario merenung untuk menyaksikan kurbannya. Nah, yang itu ampai ko mak gere karoba ite disuruh ki hadir aja nama bagi dagi patai apa kilo. Jadi pertama ia kotomak bicara hukum aga hukumna makaroba. Yang pertama ia tahu pandrita megae Imam Tasyafi'i, Imam Mali, Ahmad bin Hambal sepakat mana makada sunnah muakkadah. Ya senge sunnah muakkadah, sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi napananungan Nabi tak dan yami wajib kecuali ang kecil di taupan rita yang dari itu alena penguluta Abu Hanifah. Ya Abu Hanifah ukwi Irak jaji tau ngarua pulau na hijrah na jaji. Ya iya na rumangga ikarobai wajib. Alasan na aga nakada waji iyampai makada waji nasaba akorang rampai ukwi ayae makadai pong Allah Ta'ala inna a'tayna kal kausar fasolli li rabbika wanhar. Ya naro jadi fasolli li rabbika wanhar. Jadi makadai nasaba ayak rampai berarti wajib. Dena runtu ihat desa na nabita alena pangulutta Abu Hanifah maka dia rokarobai wajib untuk nabita sunnah untuk umat. Jadi ia tu ampai idi umat na nabita isunnah kangi makarobah. Ia ni sunnah tak bagi dua. Angka yasang sunnah ain, angka sunnah kifayah. Si salah. Iya karoba wadi berubah hukum na mancaji waji loko idi tania sunnah nareko takko matinjaki untuk makaroba mancaji waji. Engkau tu bahaya na karoba tinja Pak dena wadi yandre di tau makaroba mesti bagian mana menci pasti sedekah. Tapi angka tau pandrita seret nasorolau buka-buka kita angka tau pandrita piki papiki napalaba iandre karoba tinja angka iya ko Imam Tasyafi dia napalaba naharangan mematuiha jadi harang iandre idi tau makaroba dagi karobata nareko matinjaki tapi iya ko alena pangulut tak Bu Hanifah napalaba. Jadi napalaba ya roko atau pandri tapalabai. Tapi ko Imam Tasyafi dia napalabai. Nayai di oko Indonesia kebanyakan menggunakan mazhab Syafi'i walaupun nanti banyak yang pakai yang lain. Jadi ya komelo ki matika aja nanian reko karoba tinja. Iya setinjak maka daki di aku makra ni tinjak mana senda paham bahasa Indonesia na nasar. Nasar berarti ko bernasar ki itu yang kita harus hati-hati. Pak Mega Meto tu tahu mat tinjak aksana melo beribadah dengan nasar. Mega tuh. Apalagi di biasa tomatot tak
dari jamang malasa gia tumaga gi kumay tapang katinja na na malasala sa de tapang matinja saya ko madisi-disi mo ka malampe sunga magiremano ka wah tapa yero mitaula dak manamate tapi sitonganna memang ia tu tinja termasuk doa termasuk ipat dongeng cuma natemi nabita mega tinja tahu na saba onron nagare makasibit tau seke na sa nabita pak ia tau matinja itu tau seke sitonganna saya ko dupa mo ya seku talutong masubang ko din na dupa din nasubang kamakiro jadi yan to sampai kada onron na makasibit tau seke kemudian ia ro olok kolo dingi pake di makaroba sitongan aja itu si lempu bembe lurus dengan domba sapi lurus dengan kerbau kemudian unta ia miko nyarat de poruntu karawat digai pake makaroba nyarenge pak iya ro wattuna nabita nyarenge yalami kendaraan pak dua tu kendaraan wattuna nabita nyara si bawa unta iya naru unta angkatu ko agasane hak desa yasan unta merah iya naru unta celak de nagaga cau ikan daraan nya ruwate betuna nabita ko makaran unta celak iya ko makoko idi pesawat jet pribadi iya kongka ko unta celak nah de naga cau iya tu jadi makanya ya ridi bembe sunnah muakkada menggunakan kambing. Cuma ini makurat pakai bembe ko kampot tak kurang. Sabab baki tanga teh mandri bembe. Jadi kebanyakan orang menggunakan sapi padahal sitongan na kotomelo istilahnya dena makada ya kotomelo maciorito nginabita pak iro nabita denang kana karoba pakai sapi toli bembe mina pakai tapi napalaba maka dia nabi tanya tu ko sapi pitu bembe angkat pitu bembe tapi ya bembe itu bembe lai bembe bira di mana pakai makaroba yang penting lah bisi tahu ngumuruna sapinge sapi lai sapi bira di mana pakai makaroba aja tak ada sapi lai mi bawang de ko sapi bira de nawat de pada mu hukumna de ga bedana tu iya itu sapi birange nak kita orang mite ko matampui pai biasa kada sapi layena padahal lai sapi bira pada dia beda hukumnya pada mui keduanya dibolehkan kemudian ia miro perlu perhatikan angkat tu aga-aga nasabari na de nalaba de dia ke rumah kega madokoi dia cocok namo maraja sapinge ko madoko apa aga tu sapi maka raja matandre malupo tapi madoko kemudian yang kedua cacat apa iya tu ko maka dete istilah nama madoko balinna tu madoko macomo tanya maraja itu aja tak ada maraja sapi nanya ni cocok di maraja tapi madoko itu jadi iya apa iya tuh bahasa Indonesia Mandarito tuh makalelaki pak bicara gini pada mujeri dia rokok tomak bahasa Indonesia Mandari apa aja itu salah-salah maka dari matikan nyalakan padahal mestinya padamkan ternyata matikan matikan lampu padahal mestinya padamkan lampu itu itu bahasa Indonesia tak ada yang petina paham teh itu dekaga itu jadi iya rosa pingin balinna kan macomo madoko iya ko madoko inateng matandra matoto ya na 10 tau ko tu tatona rua maka da madoko ni itu aja na tamaraja ya wah gitu Pak Mega to na sawat di moh Pak belu sapi jadi kemudian yang kedua cacai iya cacai mak dupa-dupang nomor sidi jadi kemudian yang kedua cacai iya cacai mak dupa-dupang nomor sidi buta nasah dena dipakai iya kok katarai mapute matanna tapi dena buta napalaba tau pandrita tapi dena buta
Yang ketiga tanru na polo de to ni palaba. Polo gitanru na tau dega tanru na siwali de ni palaba. Pokki de to na wadi. Kanukun na laga siwali de to na cocok. Ya miko sipoi de na marigaga. Puratat do na palaba tau pandita. Angkato makada sapai jolo de na puratat do. Yero angka palaba makada sapai jolo. Ya ko pura ilasa di kabiri itu justru boleh. Satu biasa sapi pura ilasa. Justru itu makanya nasa nabita, dagingnya itu empuk. Wading pakai makaroba. Jadi ya mirodena wadinga madoko cacai butagiha polo gitanru na aje naga kepang laggagi kanukun na siwali pokki iga itu dia na wading. Ya matau cili ya matau buta. Ya ko siwali maka dai cili ya ko. Kemudian ia rosa pinge umuruna 2 tahun palabih tama pi 3 tahun. Napa wading? Ia ko unta 5 tahun tapi dia to gaga unta dia ko kampot tak. Jadi aja tak kada makada angkana dina de penadapi ya tu. Hati-hati kyo kowe. Makada iya ko saping ipake makaroba natako ipatama benewe asam biasa to tung katau ya nana nakutan apa bar makada peko ko ya tau ngelakain na tau pemang bainena cocok mato o makada karoba tapi upasangi iya ko lakai makaroba tu nania kangi untuk benena si bawa anakna lolongangi pahala karoba sunnah namanya itu tanya sunnah agak sana je kaitu fardu kifayah dengan fardu ain sunnah kifayah dan sunnah ain ia tu arwane ko atas namai masui sunnah ain tapi narekona paco ibainena si bawa anakna istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Paham ya? Jadi ya makinya situ kan nah. Ia kolakai makaroba wadina pacio benena si bawa anakna. Wadina pacio tapi dena tapi sana maka dami ia karoba ewe ugere untuk aleku istri dan anak-anakku. Makomiro. Iya aronewe lakai lolongangi kurban sunnah ain benena si bawa anakna lolongangi pahala kurban sunnah kifayah namanya. Paham? Maka dapat konustas na rekolakai kujolo tahun riolo na paya. Ang katau pandrita maka daya ko bainewe maka robang tu alenami dena ciola kainna kecuali rumah kunri matinjai tetta imaka robah wajib hukumna tapi dena tak malah kainna maka dananya apa mi mapolek di ustaz dena marigaga namu di mapolek di tetta ki baine deta baru jadi lakai do iya ko iya bu aja na apa tetap matoki malolo ngapahala lakai tanah tapatama kecuali matinjaki memang mutlak tapi ya ko tinjak dia nawat ditala mesti tak bagaimana aja na baine patama di kecuali di janda dia nama digagah kadang sedia aja tapatama laki takut janda sianang kami ki maka robangi lakai kecuali mega duit no idik na tama asa ko janda ni idik na tama asa tapaco ya nak makiro apa iya tu nabita ko maka roba ibu dua memato bembe nagere yaro nagere pamulange untuk alena si bawa benena dan anak-anaknya iya naro nacuri tahu maka dia nabita ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku. Nah siaga bainena nabita, siaga anaknya. Kamu kira munro, maya gato,
Jadi mah kada tahu pandrita iya tuh si dia bebe wat di 10 tahu tama tapi dia 10 asam 10 mi tahu macio. Tapi ci dimi kaya sa 10 tahu dia nawa di kada patamaki bali boleh patam dia nawa di iya mi romaco anak mi si baba ini ya kamang kata ko pasetangang 5 bayi na sera anak-anak. Itu gaga di. Pak marajira gitu sapa ako megay bayi na ko ki kampota. Jadi maka miro iya ko lakay na tama asam lolongan niya sana sunna ain. Iya ko napacyo ibene na siba anak-anak maka gugurlah juga menjadi dia mendapatkan sunnah kifayah. Makiro. Tapahan ni budi aja nanay di tamasang talin nila kay tanalin na tamasang alin na to si kapala maka danaya apo mi parentay madosa ti atu kami to je tu lakay lay parenta ko benena na marigagay suro lakay bu tapi aja ni parenta maka naga beda na ya ki parentay tanra ya ku suro mi to milaw tulong. Pak milaw tulong nga wadi kata sasaka nga wajujuku maka wadi dia na marigaga wadi ga mabisapan ni dia na marigaga ya mi kumakare sasaka nga wajujuku bisa tiyan niya wah itu yasang iparenta ya ko to milaw tulong wadi bedakan ya aja to sini di arone we nasade nape makada pak milaw tulong nga bisa ipanne makada dia na wadi maparenta makunda ya dia na parenta sanero milaw tulong ni si salah tu iya na tu nakada he bisa panno dia mau bisa panne tu isaliwa ko matindro wah dia gaga dia nawat di makoro tabahang ibu bide to gaga ko di nang kabay nito lipakiro lakay napatolasi sang kemudian iya karo baewe narekomelo ibage tak bagi telum itu. Jadi angka tawatalu jadi tawatalu sepertiga. Jadi sepertiga untuk tahu makarobae salai tinja onak. Sepertiga untuk pasidakah. Ya na pasidakah sepertiga. Sepertiga to untuk hadiah. Ya na tu ampai kapere buat dia lek pun katolotang. Dia nama dia kaya lek dagi karob. Aja takkan natanya salah dia nama riga yale nangka hadiah wadi gayale pu imang wadi tapi dena wadi ngimange malolongang upah sembelihan kurban jadi ini pu imang kejar pu imang kamu tadeng tasuri pu imam makada aja nak kada tawana pak giri ulun nah salah itu pak ya nak kada tawana pak giri berarti gaji ayo pokok makade sidak kai ba sidak banyak tulun nale ni pu imang dia nomor gaga itu si dia bawa bahasa itu paling itu ko makadaki sianulinnya balewe 10 sabu si baba ko makadaki kabale wasidakangi jadi leng hukum na tu ya ko makade 10 sabwali na berarti yali ya ko makade wasidakami dia bawa mi ya naronna ko makade tawana pak gere uluna berarti nakanai hukum upah apa makada tawana itu iya mi ko makade alengi pasidak kapuima uluna na mo alengi dia na marigaga pasidak kaya sanna Sabahangnya Pak Megatuti mana setawa aku tulun lah. Tama ko ba koronang katawa. Sabahangnya. Jadi tapi angka pasan na nabita makada makanja tukoy atau makaroba gere ikarobana. Tanya si tongan na imangi suro. Ya je mana idi apa imangi mana jamai. Tau mada yolito imangi. Mati yolito mi lemak yolito ibacangi talaki imangi to. Tau mi mana yolito. Iya keke yolito
Malasa ita yoli itu tama-tamang ita yoli itu. Para kana mako aja man na imangi kan. Deme juga. Iwan pamulay tau tu kan ka tau mate tau mese ali na mana yoli. Itu napa ni cica misala tu zaman na imangi tapi ya cairi. Wah, tapong maka da ima pakutun na pada napa cica. Pada lale na subuh-subuh dia nang kanuba. Yang dari makoto rajin na tu zaman na imangi Pak. Jadi aja taganggi kasipu imang. Namo tu keluarganya dia tu nele murusuk manang itu nang ini we bukan mai itu he malasa itu we yoli memang baca dah yoli memang dia pola baru yoli maka raji zaman imang itu mana dikati mana namita imang nama nu apa je pak mana dita 10 bisa buang peluk lah je gak kotak deto ni sandala nana la haula wala quwata illa billah maka di we na itu imang pamulun na kampung ia na yakamo ia na tu yalah itilaw dongang maka namano je magarema mi padongan na tanano urusan na pui masih bapuang tatpoda bani maka da kataku he mau kita 5 baca doa salama podangi kada pui mang baca doa salama to dupa se negege dupa nelodongan ni tapak baraka ipo dalek na prani baraka ipo dalek na tapa belai pole balae tapak baraka ina wadi madece wija-wijana nandre salama makoni mo makoni ro na pamandre de itu na perlu malampe don pak ya na melo tari malampe de nule kaluma mai manang pak cadi dinna ni ya palai ko wala soal perang cuma ye merawita mak baca megatoni tau dia na jamai pak angka sije maka da bidah jadi mereka ni dia nak baca nak kalau makutan nangis sere naso na talipongnya dewakai we na chat ka nasang de garena wa diande ro purai baca ustaz pura na jaru-jaru setan maka daka nita memang ga setan ya ro na jaru-jaru ni sagan pura gemita setan na karena jaru-jaru setan pura gemita setan asa de gare ko purai baca dakuna de gaga yandre kolino de dibaca angka gaga Yandre ini baca pak justru ya kode ini baca nih Yandre mandre si masetange jadi itu kau gak tahu maka kau pura baca gaga pura na jaru-jaru setan Yandre setan tahu si giligan na otak nanya tuh nabita maka ya kode mu baca ini demu doanya gaga mu Andre demu bismillah mak bismillah paling ma ponco ya na demu bismillah mandre ku si masetange iya mi atunan re saya takut itu mak bismillah maka mak bismillah dibacangi Fatihah napa baca qul huwallahu napa baca salawat napa milodo salama na baraka yandre salah gayar dena salah maka dena kena jamin nabita dena kena pikir nabita maka dena baca nabita cocok ni tapi dena kena tiangi jadi dena kena tiangi nabita na pak doang miro angka kebatasan pak dongang ide gaga makanya komeki manre namu jetannya pu imatoli namu idi mi baca asulek kani ukutuna patapasi pulung anata napa milodong tabaca bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar eta bacangi Fatihah napa kunadapi ya kana budu akan stai lepani milodong ukurti laudi barakanan rewe napa salama ujabijata napa tanre maka baca doang sananya tuh iya miko idi mi baca napa idi to mandre de naga lese apalana idi mi masangi yo pokopu ima baca napa le na mandre angka baraka ilolonga pak ya kui pandre te patapulo so na patapulo ni na pacapu kuatan mabela toki pole lah saya itu kutulito masidaka makiro itu pak itu kok enggak tahu magala masidaka pak insyaallah kita bawa ni Nabi Ibrahim Iyaro Nabi Ibrahim pak bu denan rewe na rekode gaga tau kasih si nasi bawang namulin na nan rewe na palin na bayinin na dega atau nasi bawang manre na salay bola na losap pa tau berkan bermil-mil dalam riwayat itu maka dalam di kilo non rima lala sapa tau kasih si non lilau bola nang kapan nasi bawang manre na pamandre napa ni makaliliang denan rewe kode na pura na pandre to kasih si mandre jo to kasesya na lengi pakandre na pandre bahkan alin na madari timpui pura piro na pamandre Nabi Ibrahim ina to 5 koro Nabi Ibrahim komelo imandre barakana laitunu api denandre api
patapulay wanin na itu no api kuilalan na api din andre api. Yan na tu ampay maka na panrita yan ang kabola makanja sakat na warampara makanja sakat na din andre api tu. Waktu na makan repio kulisa. Waktu kisah na makan repio kulisa lebih pada tu bola nandre latu amparita. Yan na tu waktu nandre tu api kita na tolotangi. Sehingga sampai hari ini tidak ada kitabnya yang tersisa. Sabak nandre manang ya pinadega usaha mo ki ipe mangiru pasapasan na tolotangi ro. Apa biasa tu taliti tolotangi si bawa Kak Dr. Rusli taliti wi aga kita aga jero na pake tolotangi pak ternyata seleng ternyata Hindu. Kita aga na pake. Yan na ro taliti yan umo paturo biasa andi mapejanci wa batona yang master hukum dari Unhas itu jaksa ko preparer. Jadi ya mau perlu biasa wa batona tapi mati nih kasih. Yo mau perlu lo ni makutana agar we makanja sepas-sepasan na pak makanja. Ya ku ya roitang maka kanja tapi tanya memang to aga mana saba pasam ni. Aga pesan na ya kong karuntu ko aju natatong aja mualai aju nasala itu tahu iya ko lapa ya nu tak den na patatong ni. Jadi meto kala nanala malempu. Jadi makoro pesan na tapi to maka dasal latanya to. Iya na tu nangka maka da tolo tak bente tolo tatoani ya ko tolo tatoani itu masuk ke agama Hindu nebeng. Ya ko tolo tak benteng masuk ke agama Islam. Makanya dua tu KTP na. Magi nang ke agama Hindu nah sebab memang dua istrinya dan itu tidak menyatu. Sehingga pasui peraturan Soeharto maka dia mesti 5 agama mau nerima cio. Mangkal di loko Hindu cidi, lah di loko Islam cidi. Itu sampai dua rupa. De nang kati awani pak maka da maga de itu keyakinan. Nah ya ko keyakinan anu teh ya lemi dakwah hidayah mudah-mudahan lagi hidayah ko pong Allah taala. Apa tanya ini tu pacar mena sabari teh nasalla ko kata maka da ustaz na sabari nasalla nabitta lagi de nule pasal lang ya murena. Manasana noria apalagi di ustaz pajayi. Dega mak dakwah ni nalengi hidayah teh lengi hidayah. Ya jalalo kong kepada wa makarya mana tu tamu tu kampungnya nama ingat mana tahu borro na ya tu dega dah tu gaga tahu maingat ko dakwah hidayah na mi po Allah taala angka tahu pak maingat dega gaga pangajari na maingat ale na maton na waya lena angka tahu mangkali nga dakwah na pa maingat maega rupanna cuma iya mi ko idi na sabari na madece tahu mangkali nga dakwah na maingat masampaja maga matandre palanna. Tapi aku ini suruh itu napa ini dena jama matandre to pacalan lah. Jadi maka tu lagi jama-jama ustaz itu sakamai maka namanya amat dega nyamang. Iya, maka itu ya kena terima alhamdulillah. Makanya upasange peringat ramaya maka dah tak gangkul ngiron akaro balalo ki. Tasagena-gena yang maka ya mana je ustaz yung kosoki mako memang ya tidi ogi maca je tu maki buah bahasa sitongan nama kalasi ya kan ya ulang ngiasan ulah cipi to taman ulah cipi ya to apa sulkada magi nak ada sulkada ulah cipi iya ramalangnya na pakai di nama rongkoso mak damalang maega na pakai mas sumbang ya jiro tabungan na mega na sumbang iya romatu sawal mega boting lo solo demo pa na pasipulu di pure na pake ramalang puratui na pake map solo ko ula sawal na melo si makaroba te mega to jamaah haji mejoka na sangaja mo pabuti ko ula cipi macipi duye de solo tu apa buat timok tapi dia tu lo solo dia gadi me pakai makaroba me gato jamaah haji me jokai na pura ni pakai mapak buti ngoko ulah sawale pura ti pakai mak damalangi na lengi istilah ulah cipi tabahan ni macau gitu pak rasa macipi duit macipi memang na capu hadu komo piramalana sidak kangi maega mangongko sok materlu na palete la ko la sawal boy boti pagai kana gaga badari tali masih sok
Kalau ya atau podangan nasa ya lawunu nunda ngakusta senada aku de lawunu na ya na mate. Aku tahu nu lalo ni. Na tuliya man ya nasa lawunu. Aku unu lalo ni ha. Na makada meto mi jo koronda ngangi mohon do arresto de nak tona kada mohon bawa uang 50. Makada ni do arresto lo bani bilau do ka kita. Itu. Jadi akhirnya jadi Pak makun raya tu maka dari kira sebebe si Bapak Botianu, si Bapak Botianu. Onrotona makokuang kana kita pas Solo. Nang kepura ma Pak Boti ta pemelibo baru ci di si Bapak Lope catai. Nah bukan ni hajianu na suruh seke payaji 50 solora batuna ya. 20 menina solora. Ai de maka wata ko makitu. Aja na kamu pakin lagi teh. Nama kada mohon do arresto de tona kana lo Solo. Entah jadi mawata meto je tu. Iya mi makanja ko hadir teni lo dongangi Pak Malasati tu kotoki tu pas Solo. Malasati ki. Kada 20 sabu Solora 10 bisa puna Solora galena. Angka pamalanda. Na 10 waktu nabuti anak na dia menanang kana gaga yang perlu doanya. Iya tu ampai maka dah jamu tamarola dah je kuma Pak Botingi. Aja nana ya rotende ya la takaruai 10 juta. Cicami napasangi bencong ko tanga bani na batat tay ni koreweng. Iya. Makomeba. Ano na way gare? Tanga bani napasang, tate 10 nang kamapasang. Jaji naile arewengi tatay ni 20 juta waja idi to namong kosoki bencong caputo ni dita kene iya rodi aja na agatulami bawanyo ko to aja na nambalola da iya ro 20 juta itaro ni purai mabai ni anak ta purai malakai talengi na pake mamodala untuk buka usaha masije madeceng dena na siya ka de to na siya ka na penre te ko mapaboting. Ina to ampai mega makun Raymond Rolado aga solina baral lece dupa asetolina la sarra gaga me matandre tipa jadi gaga di mato sesaleta aja na ta biasa banyak Pak maka soli ano ngangi minram matoy aja na tapi dito gago ko di tapi angka patu malanda 20 juta penreng kini 50 juta na pau Pak Baleng itu wakate kaya itu sia-sia secek de to kagak ko toba me mandi kongka bukan me ko siratu tau mangkalingi siratu tau tabale degere aja na sia-sia na penreta ya lalu ko me ki mapabot dia makanja ko makade maharna siya ka maharna yero balancane ko ni siya mingoleng oi maka kanja ko makir na maka miji tu sempol ni na makun rayo ko sidra maka sempo Pak na sa perangka ala salat salah tije tu ko makade sa perangka ala salat Pak ko makade sa perangka na mo musalla na macio to iya desangnya sa perangka angka masihina mestina makade satu pasang pakaian salat tanya seperangka, wah ya tuh keseperangka, nama ampling kata, iya dari itu penyuluh maka dah salah tiga tuh bahasa tuh, iya bahasa, kok maka desa seperangka, kepakai masih macio ajene ke macio tuh, akan bawa nih satu pasang pakaian sholat, mana seni, pakai sempaja, tapi itu gatu sempo makun raya ko pakai sempaja miang ke apalagi ko yato na to salisa pa si kamoy ay aja na ulawan na yato makun raya yang ka ulawang ulawat talyangang ini cicing yero mahar na makun raya makanja ko ulawang azabuhun nasa na makun raya itu emas ulawang tangkay aja na para sa perangka ala salat aja na tapake yero maka na tapake masampaja makanja sa tapi angka tau pandrita maka dah iya tu mahar apunan nama kun reye ya ko me pake rone mesti nilau ya ko jalan nama tu mena pake masam paja nama hari ro iya tu mahar Pak dena rewa dia gagat tu makun reme to pun jadi ro ulawan na talyang
Ya teling 20 garang. Ya. Namo 5 juta na pendrek ko si Ratumi garam mahar na. Iya perlu matu tabalu ta na pagi mangunggoso. Itu dia kan pakai itu. Itu kan makiro. Jadi aja mudahkan. Kemudian podang nenek Pak Mega Vita kalau lokohe. Kemudian iya rokaroba Pak maka daka ona iya kotamani ulas sulhijjah. Nasunnakan Nabi ta ko manasay melo makaroba aja tato ba aja takelu iya ro melo tama makaroba yopi di deto melo makaroba aja na den mereka itu na kanay lalang maka daw malampi apa tu kanuki tu gondrong sunnah ya sunnah hukumnya aja to siya taka daw madosa ite kumatoba ide makaromi rogi mi kumatoba ki makarami ya Nabi tamelo isaksikan ina tu ampai ko melo ni magere karoba te hadere ki tatongyo ko sida pena sa pingi melo igere ya ko napalenda ni bangkun na imangyo kuyawana lo na sa pingi pak sunne tu to me magere yale ro bangkunge ni palenda kuyawana lo na sa pingi apa ya mitu onrot deni te sa pingi bangkunge puri palenda jolo melo pia gerera na payala apa igataleyase iri di pak gere makanja tu ko tamay na pasak na sa pingi na paigere tamay na pasak na bembe na paigere iya ko tamamoy na pasak na naigere detu na bau daging na jadi layani ro ya ko tama ni biasa pa siya tsura niya way maka daw tama maso tama ya ko tamay ni gere tapi bagu matara-tara pa deni ya ko tamay ni tapay patumi matiro gorogorona supaya rumah tu ko masui napasak na o kumanir goro-goro ilalo. Sampai mantara-tara pa ang kamu tu idi imatang kamu tu bangku ngibalu, mega tu bangku makanja. Bansa na epdik gaya ko may balonay se banyak masuli-suli minta si 2 juta si tengah tak 2 juta. Iya, suli-suli. Jadi tapi aja na naimangi kasi malih. Makanya ko masigi mali imangi makatani paya ko imangi may mali na sa rogere na may nalagi ko si 2 juta si tanga 10 pa 5 sapi na gere na pa ugan na to no ko ya meron na ranwa nga de kasi ka jadi ya ko ya idi masigi maliangi uang masjid dipake na paimangi makatani maka mo te balu ka to FD saya punya itu di rumah FD ya ko FD itu makanya minti pakai sa 5 ringang pisau putih meje tanya bangku pisau putih tapi zero karbon tapi ya meto ko pakai magere ya ko to magalak-galak mo magat tacica migat tanarapat na kubukuna dena loliso nang kai mama gere pak sigari gitu isina sapi ga maloliso kalalo ima 2 bangku na pakai jadi makanya ko maliki makiri di pak gere memang itu imang yo pokotannya to imang mode ya medi di mang madari mak gere makanya aja nama saya solo kolo kita pertama iya rolo kolo pak madari ka tu ya biasa katu cara maku makada iya ko mangkatau makaroba na manuk na karobang denasah ang kapendapat lauruntu mak baca kak lauruntu kependapat lauruntu mak baca kak lauruntu walaupun misalkan kita agak wonri runtu angka sahabat dan nabi tamakada iya ko makaroba itu na dia mampu bembe namo manuk mi ayam jantan yang kependapat uruntu tapi aja na tolai dia roh pak ya tapelo idua buku pelo Asia sosiwan ni tapaki makada deta mampu ai tau bale-bale man itu nasa guru tahu kalasi man itu usahakan tapi ang kami matoje tu waktu pak nang kato macipi ang kami to nangka makada ya tam rasa bangula cipi makada de metu juga dia kata ustaz iya na tu nang katau makada pasi pulung-pulung idimo ya memato ko na dapi pia karoba na pa ko me makaroba macipi memang iyo po kumakada siula mo wajami 200 sabu mo pasala nadapi siula 200 sabu na 2 juta pada tu to 2 juta pada tu nanya ko 2 juta pada tu tawaja ko karoba pa ay megaladan sa pilok po nanya tu pak sab tati siya na tama siya
Ya, taman itu pale. Agak piro naci dia, Pak. Kan sapinge maki, iya cocok. Angka mongi Pak bagi bekwe. Pak bagi karobai. Balulanna dena wadingi balu. Idi tamai makaroba dena wadi tabalu balulang dagi karoba itu. Balulanna sapinge pakai makaroba. Aja tak ada. Ya pemale balulanna. Ayo dena wadi. Aja. Iya tuh balulanna dari sunnah kang ilmu. Cuma ini maka daripada ilmu. Palope maling ya leto. Maka daripada ilmu. Ya si aja rupa angkana daripada. Padahal ya kok hadis disunnahkan itu kulitnya ditanam. Apa iya ro balulanna Pak? Seku siaga kan bulu-bulunna ya tuh sapinge. Sekok tu apalan. Betul kan naro deni rule bilang apalan nah. Makiro ke lebar kan naro. Maka dampe ko ni pe hukum na Pak Ustaz. Narekonale palope iya ko sunna deni pajokka makarro mi. Makiro. Iya ko sunna deni pajokka makarro tanya bid'ah. Makarro mi. Yang kedua, iya ro sapinge bagewe tabage pitui. Aja tabage ruai. Pangkat itu to bage ruai. Magi nagana ruai. Napatama ipangapai. Pagana ruai. Makuye. Iya kota sese isa pinge talai panna sebelah kanan langsung memen ni talak gajuku na ya rojuku panna sebelah kanan tasase pitu memen ni tabagi pitu memen ni napa tatala pitu kelompok ya kota talak gasi panna sebelah kiri tasase sisa na tabagi pitu si tatala si ya kono jadi makotoro matu jadi ulana makotoro Athena makotoro baona makotoro juku hasna bagi pitu mana nih sehingga ia tau makarobae tau pitu suku dagi sapi sempurna nala. Yo pidi madari pasiga rumah nang napa itimbang. Nah kada pitu 10 kilo ta 10 na angkada masak dagi pang angkada mala jamela. Tapahangnya iya rumah kanja Pak. Maka maraji tu deh na maraji yang penting melomoki. Ya kedua malah leci di mangapa selesai magampang kemudian angkam itu merajing-rajing bukunna apa iya tuh buku bagi pitu to buku rusu tak bagi pitu to yang penting malolongan mana mu buku rusu aja angka lolongan ngutu ya kalau lolongan ngutu berarti patu balina makanya tuh bagian makanya bento buku lakka itu bagi pitu to iya miro isak lalangnya ulu dia tak bagi pitu. Kaya sa isak lalang peruna. Maka dah harus to bagi pitu peruna ode to paco to ini atu malay. Nah iya deto. Iya miro dagingnya ro juku khas dibagi 7, Athene bagi pitu, baona bagi pitu, daging panas sebelah kanan bagi pitu, panas sebelah kiri sehingga sempurna satu sapi utuh nalolong atau makaromai. Nah, pataundi pada ko pesantrennya aki buarangi kertas ayoki nomor osi diletuk pitu nape tempel ko dagingnya nape gocangnya roci dito ya ko aja nomor osi dijalokan kadang kiri ko daging mulo no malai manyama ko makiro pak kato tu tau jago mak jalo nasi ro melisa-lisa lalu ko tetap nasa tawaku ya ala nilai cecing itu pak kato kemudian denawat dilebih seperti katala denawat dilebih seperti kan ya kau seraki lo barak na aja nalak di 3 kilo tala. Irot, makaroba wadi kay pa bani, wading. Biasa natin nabi tadi na wadi naliwat talungasoy. Watu na cek delada tau makaroba. Maka da koro wat kampu watu na ro nabi ta cek dito makaroba nabi ka tau butuh sapi. Namo makoko apa he? Ya kok kipasetangan na talungi sapi nagere te aja lalu tapa bani dagi karobata tak bagian. Mage Pak Mega tahu butuh sapi, ya kumak karoba mana mu tahu dari mereka mundur si tahu buat dingi pijah, yang pandit tawa tamu. Tapahannya, angka tahu biasa makutana ko guru tamak karoba di gamak bani dagi karoba.
tak perikap di guru tak kena tahu patu seke na itu aji. Tak pakai guru tadi nawat di pa jadi maseke. Maka itu padahal memang ada hadis Nabi. Dulu itu Nabi larang bermalam. Tapi setelah banyak orang yang berkurban sudah Nabi bolehkan. Jadi keadaannya minta ya kok kui kampung tak cedek tahu makan roba tak bagiangi daging. Tapi sunnahnya tuh kok daging karoba ya bagiangi dalam keadaan mentah. Aja tak bagiangi manasu. Aja nak mereka aja lo nasi napa bagian oh salah-salangi Pak. Asamo tapi rogi ki pahalana. Jadi aja tak nasi tak bagian mematai. Bahan ya. Makwani roka apa? Itu naga pakutana di. Angka kami makutana. Iya, silakan. Oh iya betul. Betul. Makin ya. Iya ko karoba untuk tau matewe. Pangkat tu makutana maka dapat digaya karoba tau matewe dia dapat di. Dia nawat dia karoba tau matewe. Wat dimi makaroba untuk tau matewe. Dia nawat dia karoba tau matewe. Pak itu kau tau matewe tapi tak karoba madosa itu. Apa tau mate ya karoba? Dek sapingin ya karoba tuh. Tapahannya? Makasih. Iya merah 7. Sapingin ya tiak karobang, gaji makaroba ki untuk tau mateta. Tanya tau mate ya karobang. Salah-salah gitu. Iya tak bali. Akadaki makaroba ki untuk tau mateta. Nah, dia aja tak kada ya karobang tau mate. Wah, mana kata memang karobang tau mateta? Makira iya ko tau mate, iya ko biasa ima pasas sebelum matena. Iman tasyafi ya makadai. Biasa berwasiat maka dia ko pule mate-mate ku baya sanga dia na nadapi waktu karoba nak nang kamodi mu masagena karobanga itu mutlak sampai selamanya. Namanya almarhum pertama. Tau matewe pertama sana. Tapi ia kodenang kana wasiat kami. Tapi tahu mah karoba angka tahu pandrita maka itu juga berbentuk wasiat. Boleh dia kita kurbankan atas namanya almarhumah. Iyan namana rekodenang kana pasangan mapatu-patu topa makaroba madari cica mina 5 tahun. Maka itu pandrite wadi makaroba ki untuk alena tapi sebaiknya aja nasanna mu pertama. Asanna tau tuwe tapi nya kangi pahalana loko tomate. Tapahan nih. Jadi kana tamaka dai ko nak tamasang tapi iko karobamu nak nia kangilok ko nini muah. Itu boleh. Maka dapat ia mengirim pahala untuk kurban untuk orang meninggal, itulah mengatakan boleh. Makiro iya ko asanna kah? Iya ko asanna tau matewe ipatama mesti bagaimana dagingnya. Pak digagah tokoro. Iya miko asanna tau tu ipatama nah nia kami pahala nalo ko matewe boleh diambil sepertiga karena di situ ada haknya. Tabahan nih. Makiro pa maka dapat kun istas wadi kay pasigaru tau tu si bato mate wading katoto to nasa do metamo ko bato mate de na marigaga na apalan na milay kiring de to nang kataw mate ko tu chele kara kita waku apalan na mi gitu pangya iki makala ado may sigaru tau mate tau tu de na kwa imang ini madari malah saulu kada kaya gaji tau mati kue apa iya ko tau mati na khusus katunan ya kami untuk almarhumah iya ko tau tu na khusus katun tu tau tu na tu imang ini madari malah saulu maka dia ada aja nu pasti garu apa ciai pusing tapahan nih akhirnya jadi dia tu gay imangnya jadi gandrusu jolo cek dek angka apa kami maku tanah dia tu nagaga di itu nagaga iya dito naga gadi maliwat to ni watu iya pa minya ruwita tete 10 saya kira ya na ro pamolongangi mamagi-magi na pabarakai ko malata akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.